Wel, symai, gobeithio bod chi gyd yn o lew. Dwi'n gadael Bont Newydd o'n. Mae tua 5:45 ar nos Fawrth. Dwi'n mynd i fod yn teimlo rhyw gret i ddweud y gwir, ond ta waith dwi'n mynd i fynd amdani. Dwi di pacio'r fan a di paratoi y fan i gampio os dwi angan. Ond dwi'n yn siŵr iawn lle dwi am fynd eto. Lle dwi di llwyddo i ffeindio un o'r inflatable mattresses ma. Dwi di prynu gas stove ddoe. Gennai laptop, gennai ffôn, gennai gamras. Happy days. Dwi ar y radio ben bore fory am 6 o gloch, felly dwi'n neud yn ffordd am Wrexham fel o'n i'n deud. Felly gen i weld be digwyddith. Falle na campio yn y lle parcio yn Capital 9 yn diwedd, ond pwy a wyr. Be prepared, ynddo, dyna ma'n dweud. Wel, o'n i di gobeithio stopio wrth ymyl llyn traws i gael rhyw chydig o lynia a falle, ond ych chi'n be, mae'r tywydd yn ofnadwy. Mae yna niwl trwchus, mae'n rili anodd dreifio a bob dim. Felly dwi'n mynd i ddal i fynd dros topio traws ma, a gen i weld os fydd y tywydd yn gwella ochr a bala. O'n i'n dweud gynna fyd, dwi wedi pacio stwff i gwcio bwyd, a chi'n be, o'n i'n meddwl un rwan, dwi wedi anghofio flipping llwy a fforc. Ia. A dwi'n gobeithio bod y tin beans yn un o'r rei ring poles na, neu fydd am beans chwaith. So much am planio. Wel, mae hyn chydig bach o niwsant, cys mae'r goleuadau traffig, mae reit o flaen tŷ dad, so dwi'n gwybod lle dwi fod i barcio. Dwi'n mynd i weld dad un ôl fforc, llwy a cyllall. A wedyn dwi'n mynd i aros yn y studios, yn maes parcio'r studios o Wrexham, dwi'n meddwl. Wel, symai, croeso i Camp Capital. Dwi wedi cyrraedd. A dwi'n cwcio sausages. Symai, dwi wedi cael noson reit braf, dwi wedi gwneud bach o fwyd. Mae'n 11:15, so dwi'n mynd i hitio y lle sgwar. Fel da chi'n gweld, mae'r gwely just about yn ffitio. Gen i weld pa mor gynnas fydd i yma. Wela i chi'n bora. Hwre. Wel, bore da iawn i chi. Mae'n 4:30. Felly dwi wedi deffro ers rhyw 1/4 awr. Un o'r pethau yna pan da chi'n deffro a wedyn methu mynd yn ôl i gysgu a da chi'n damio. Felly dwi newydd glywed Rachel, dwi'n meddwl un o'r cyflwynwyr Hearts, yr orsaf arall sydd gennym ni yma, mae hi newydd gyrraedd. Felly dwi'n mynd i reid yng nghot on. Dwi am mynd mewn i'r studio i gnesu ac ar ryw banad. O stafell newyddion global am 6. Wel, dyma ni felly nôl yn y studio. Dwi wedi cael ymhanad, wel, hwn di'r ail yn ei ddweud y gwir. Dwi wedi cael yr ail banad felly dwi wedi deffro. Just trio cael ymhen o gwmpas y studio unwaith eto, gwerthfawrogi y cynhesrwydd. A dych chi'n gwybod be? Dwi wedi methu hyn, mae'n braf iawn bod yn ôl.